Prezidente Repúblika José Ramos Horta fila hikas mai Timor-Leste, hafoin vizita privada loron rua iha Melbourne, Austrália. Hafoin to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili, kinta-feira ne'e, ho aviaun komersiál Qantas Airlines, Prezidente Horta informa, vizita ba Austrália ne'e privadu, atu fó valorizasaun ba relasaun kulturál no solidariedade entre Timor-Leste ho nasaun kanguru ne'e. Durante vizita iha Melbourne, Xefe Estadu mós kondekora ema na'in 40, nu'udar forma solidariedade entre povu Austrália ho Timor-Leste, inklui timoroan balun ne'ebé hela iha Melbourne, Austrália. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.